បាទជួបគ្នាសាជាថ្មីជាមួយនឹងខ្ញុំបាទ Channel អសំចម្រើនហើយជាមួយនឹងវីដេអូទី6នេះនិយាយពី checking grammar ជាមួយនឹង printing បាទ checking grammar អ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងគឺចំណុចទី1តាក់ទងជាមួយនឹង option នៃ checking ទី2 error ignoring ណាទី3 automatic spellingអញ្ចឹងតាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទជាមួយនឹងកម្មវិធី Word បាទ Word ដើម្បី checking Telegram ឧទាហរណ៍ថានេះខ្ញុំវាយខុសតា A យ៉ា Control Z មកវិញមើលខ្ញុំវាយ A អញ្ចឹងវាចាញ់ខុសហើយវាចេញខុសនៅពេលដែលចេញខុសខ្ញុំនៅពេលដែលចេញខុសបែបនេះមានន័យថាវាបង្ហាញពីលក្ខណៈនៃឲ្យយើង spell នេះ spelling language auto និង ignore អញ្ចឹងវាចេញទម្រង់បែបនេះហើយយើងអាចរើសបានប្រភេទតាមមួយណាជាពាក្យដែលត្រឹមត្រូវណា feature fit a និង feature id អញ្ចឹងមួយណាដែលត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងយើងរើសមកអញ្ចឹងវាត្រូវវិញហ្នឹងហៅថា check spelling វិធីសាស្ត្រហ្នឹងជាវិធីសាស្ត្រងាយវិធីសាស្ត្រដែលយើងត្រូវចូលតាមលំដាប់លំដោយនោះគឺត្រូវចូល review ហើយចូលនេះ spelling and grammar នេះ spelling and grammar ឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងអត្ថបទរបស់លោកអ្នកមានអក្សរនេះគឺជាអក្សរ e វិញតែវាចេញខុសដល់ទៀតនេះវាឲ្យឃើញណាអាចអីអញ្ចឹងយើងត្រូវដូរទៅមួយណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចូលហ្នឹង ignore one នេះបើសិនជាពាក្យហ្នឹងត្រឹមត្រូវយើងអាចចុច ignore one មានន័យថាឲ្យវាទៅណាឲ្យវាទៅម្ដងទៅប៉ុន្តែបើមានពាក្យផ្សេងទៀតដែលត្រូវខុសទៀតយើងត្រូវ ignore allឬក៏ ignore នោះមានន័យក្នុងករណីថាពាក្យនឹងត្រូវហើយប៉ុន្តែខាង computer វាចាប់ទៅឃើញថាវានៅតែខុសអញ្ចឹងត្រូវ make sure ថាបើសិនជាយើង ignore ត្រូវ make sure ថាពាក្យនឹងត្រឹមត្រូវហើយរួចឲ្យវា ignore បន្តហើយមួយទៀតយើងអាច add to dictionary នៅពេលដែលយើង add to dictionary មានន័យថាពាក្យនឹងថ្ងៃក្រោយវានឹងត្រូវតដែលណាយើងវាលែងខុសទៀតហើយលែងចេញសញ្ញាបន្ទាត់ក្រហមនៅពីក្រោមណាadvert dictionary ណា add it to the dictionary or go to spelling dialogue នេះកៅយើងចូលទៅ spelling dialogue ដើម្បីពិនិត្យមើលហើយបើមិនដូច្នេះយើងថាពាក្យនេះត្រឹមត្រូវយើងចុច change ត្រូវមកវិញណា change មួយទៀត change ហ្នឹងពាក្យកន្លែងនេះទៅ tick រហូតហើយប្រភេទអង់គ្លេសជាភាសាអង់គ្លេសជា US ឬក៏ UK យើងរើសមកតែបើទីទូទៅគេនិយាយយូរហើយនេះវាវិធីសាស្ត្រនៃការដូរភាសាហើយចំណុចបន្ទាប់តកតងជាមួយនឹង auto correct auto checking អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹង auto checking បាទមុននឹងចូល auto checking ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់លោកអ្នកស្ដីនិយាយពីអត្ថបទតកតងជាមួយនឹងនេះបច្ចៈបន្ថែមតទៅជាមួយនឹងអត្តបទអត្តបទនៅក្នុងពេលដែលវាចេញបន្ទាត់ជាពណ៌បៃតងនៅពីក្រោមបែបនេះមានន័យថាវាខុសខាងផ្នែក grammar ណា grammatical error អញ្ចឹងវាមានបញ្ហាទៅលើផ្នែក grammar អញ្ចឹងយើងត្រូវ check មើលថាការ grammar ហ្នឹងអីហើយ several នេះ several technique នេះចេញពណ៌នេះដែរតែបើចេញក្រហមខុសទៅលើពាក្យ spelling error អញ្ចឹងខុសទៅលើពាក្យចំណុចបើសិនជាចេញ no ចេញពណ៌ q អញ្ចឹងមានន័យថា contextual spelling error អាចនិយាយពីការប្រកបមួយចំនួនទៀត error ណាអញ្ចឹងត្រូវពិនិត្យមើលឡើងវិញតទៅចំណុចហ្នឹងអញ្ចឹងដើម្បីកំណត់ទៅលើ auto spelling មួយទៀតខ្ញុំសូមបង្ហាញថាលោកអ្នកត្រូវចូលទៅក្នុង file tape ហើយចុចចូល optionfile tape ចូល option បន្ទាប់ពី option លោកអ្នកចូលទៅ proofing select your proofing
trang proofing lúc này change word correct and format cho tịch nhé cái ao dưỡng change word hay cài làm rỡ kênh plug đồ bia hay how to correct and format cho tịch dương tử đồ hay nâng cài làm rỡ at the bottom của bia bỏ lúc này dạng đôi mà đạch chứ nhìn cho lựa auto correct option change your word correct and format tịch option chẳng dừng ai auto correct bàn nè dừng ai thích auto correct mới show auto correct option bật tung correct ấy dừng click màu nè replace text as you type replace text chẳng dừng quay tới dừng ai miền sọt khăn em xem xét nằm bài ở phía auto correction bàn ở phía cho tới dừng vài bịa chú nó vài bịa đủ thôi thôi vài bịa thọ khó chẳng tới bia về familiar cho mọi người nâng dừng ai vài bắt đầu bị K từ L L từ K những biên độ và dừng bình từ những auto correction ba những tới dừng click ở thích lơ trong loại những custom dictionary dừng ai custom dictionary bán chỉ là cái nào dictionary chỉ traditional spelling rồi còn này traditional là new spelling nhá đã màu từ ngọc máu hơi mùi tiết này when correcting spelling and grammar in word nước non word dừng từ click nước máu check audio nhé check spelling as you type. Bên này lúc này ai thích rồi chúng nói tiếng Anh đây vậy thà ở check spelling and grammar in word rồi at the bottom và dưỡng ở phía này tiếng Anh chẳng những thích mà trong chúng nói này grammar only này viết in Thai grammar and style nhé cho grammar and style tới rồi chọn OK ní chữ ca cầm nón mùi ba đã tôn chúng mình đang check grammar đã tông chấm nói mũi tiết để khi nhầm lực lang pi chấm nói pi như vậy pi printing chẳng printing miền pi đặc biệt nên không nên miền atabot và dương hải nhé dương miền atabot dương miền atabot rồi hải dương chọn print chẳng print miền pi dương ai chọn cho file hải cho tờ được print nên miền print preview hải dương rất mạnh bậc hệ này ta dương bậc hệ đấy dương miền bậc hệ printer bậc hệ dương hệ đấy khác dương này màu dương chơi rất màu được phát Microsoft HP những cái được send to note nhé add printer dưỡng a tầm lạng printer và phép xin tiết bán đạo do Soviet này printer nút chân ta lại chỉ tôi tới thử tại tầm lạng Soviet vía tầm bị print bàn chẳng được nông nít nhóm bàn tầm lạng Soviet ở ích pram đòi cài hỏi chẳng ai print bàn tại lửa và phép mà xin bắt nhóm chẳng được hỏi cho print do bà mạng copy rồi cả print mỗi vì bài bốn tam cả copy thôi là anh ta bật dừng ní đọc phê nhé phê thì mỗi đọc phê thì đọc chẳng đọc phê chẳng do mà anh copy do pi copy mình này thì viên đường chân và phê phê pi cho bập nữa hay print all phê dừng ai chơi rồi all phê dừng tới rồi coi dừng thà print current phê u thọ thà print current phê này khi nào về đã phê dừng bằng hai như vậy ní thì chơi rồi current phê việc print bằng đã current phê để page đi mối đó, page đi mối cứ chụp page đều dù, rồi coi dân chọn vô page đi pram cũng thôi đó, chọn vô page đi pram, chẳng, current page này page đi pram cứ page bên này, chẳng dân chọn, nói print current page, chẳng print ban ta page đại ban dù ban bằng hai dân để lấy cái này thì, ba mũi tiết, print custom rank. Print custom rank miền này thay dương trang print chân lọc tùm bò ưu thò dương trang print tùm bò tì pram đò tùm bò tì pram đò tùm bò tì bùm bấy dân tứ chân viên nâng lô chân màu à chân tùm bò tì pram đò tùm bò tì bùm bấy miền màn phê pram bùm mùi bùm bà bùm bấy pram bùm mùi bà bùm bấy pram bùm mùi bà bùm bấy miền buôn phê chân lực nâng nâng viên nâng chân buôn phê màu chúng ta bắt đầu tạo cho mỗi print one size dương ai print one size print both size nhớ print one size mình này ta print tầm một kháng hay mỗi tiết print both size print chẳng song kháng chẳng at the bottom bây giờ ai biểu nâng clap đồ vấn thái anh nâng print both size as right tờ lơ mà xin print bong đài bà xuống bình chạy chẳng mà xin print khác mình ai print bàn both size thế mà xin print khác mình ai print bàn bàn tại one side thì chẳng dân thử ca pra từ bộ sai này vì miền ca lòng bạc thì ta bởi sân chỉ dân pra mà xin print thống vì print mặt hàng hay vì ô tờ mặt hàng thì đã nâng vì ai ta lọc bán từ dân print bộ sai nghe sử dụng một tích và mùi tiết ai chơi rơi cả đạt một phần
collected ណាប្រភេទกระดาษណាហើយ portrait กระดาษ D กระดาษ Chill នេះ normal margin ឬក៏យើងថាអត្ថបទរបស់យើងមាន margin អត់ល្អមានកម្រិតពីអត្ថបទមកចងាយกระดาษហ្នឹងវាឆ្ងាយពេកយើងអាច edit បានដែរណា page per sheet one page per sheet យើងអាចដូរនេះ two page per sheet ណាឬក៏8ណាអាស្រ័យលើយើងដែលយើងចង់បានពេលដែល print អញ្ចឹងហើយនេះតាមប្រភេទกระดาษទៀត no scale กระดาษ A4 กระดาษអីមានការកំណត់ហើយយើងអាចចុច page setup ចូល page setup នេះដដែលដែលនិយាយពីមេរៀនមុននិយាយពី page layout ណា page layout ចូល page setup ហ្នឹងដើម្បីអត់ចាស់រាល់ខ្លឹមសាររាល់អត្ថបទរបស់យើងមុនពេលដែលយើង print ដើម្បីកុំឲ្យមានអត្ថបទវា load ញ៉ែញ៉ៃកុំឲ្យវាដាច់អត្ថបទរបស់យើងខូចខ្លឹមសារអញ្ចឹងមុននឹង print យើងត្រូវសេរី page setup ឡើងវិញដែរបាទសូមអរគុណចំពោះការតាមដានលោកអ្នកសរសេរពីកម្មវិធី Merian Word ដែលថ្ងៃនេះ Merian ទី6ហ្នឹងសរុបមកវិញគឺនិយាយពី check spelling ជាមួយនឹង printing បាទសូមអរគុណចំពោះការតាមដានហើយក៏បញ្ជាក់ម្ដងទៀតសូមកុំភ្លេចចុច Subscribe ទៅលើ Channel របស់ខ្ញុំបាទផងបាទ